ddwfn yn ardal y Sioe frenhinol yw'r Penrith Beulah, ac un sydd wedi bod yn ei dangos ers blynyddoedd maith bellach ac wedi ennill llu o wobre dros y blynyddoedd yw Maria Richards, Pembac. Croeso ato ni. Diolch yn fawr, Wynir. Wel Maria, ti wedi cael dy eni gyda'r bryd yma, dwy ti? Do. Be sy'n mor arbennig amdani nhw? Wel, maen nhw jyst yn edrych mor delfrydol mas ar y can yn gyda. Mae'r markings mor, maen nhw'n bert iawn i edrych arno. Maen nhw'n mamau yn dda iawn hefyd, felly maen nhw'n addas iawn, really. Mae'r hael yn mas nawr, ac yn gweld y pennau dion yn sgleidio yn yr hael, yn bert. Maen nhw yn. War y teg, hwn yw'r dosbarth cryfa o fewn yr adran, y Defaid Beulah, a maen nhw gyd yn arbennig. Reg Evans, Fferm y Green, Pant y Dŵr sydd ar o Bywys, sydd ar anrydedd o feirniadu, a mae wedi gadael nhw fynd, a mae llawer i feirniad yn gwneud hynny nawr. Oes, mae fe'n rhywbeth chi'n gallu gweld nhw'n bach mwy naturiol, fel fydden nhw mas ar y ca falle. So mae'n edrych arno nhw gyntaf fel maen nhw'n edrych yn rhydd, a wedyn beth sy'n dal ar llygad orau gyntaf. A wedyn pan bydde'n tynnu nhw mas wedyn, bydde'n nhw'n checo pethau'n fwyaf fel beth mae'r glaniad fel, beth maen nhw ar y coesau, a yn hollol bwysig hefyd beth fel mae'r dynedd yn dyfa. So, a bydde hefyd, mae lot o wlan arno nhw, so maen nhw wedi cael eu trymo. Felly, pam fydd i'n gallu rhoi lawr nhw, byddwch chi'n gallu gweld cwbl o wendidau felly wedyn. Ond, mae hwnna'n rhywbeth tricks of the trade, felly. Mae'r trymiwr fel arfer yn grefftwr heb i ail neu hi, achos maen nhw yn gallu cuddio lot o ffiliddau a gwendidau. Ydy. Achos be maen nhw'n trial gwneud wrth gwrs oedd trimio, yw cael y cefn yn wastad, y corff yn edrych yn llawn ac yn llydan, ynddo fe? A mae yna nifer o bethau bach yn gallu gwneud mwyn sicrhau hynny. Ydy. A wahanol iawn, fi'n credu mae'r brydiau ucheldir, mae fwy o wlan arno nhw i gymharu â rai ucheldir fel mae'r texels a pethau fel yna. Mae'n dangos mas o wlan, ynddo fe? So, mae yna wyniau. Ond, beth sydd yn drawiadol am y Penrith Beulah yw'r du a'r gwyn, y pen, mae'n dalad y lygad i, ynddo fe? Ydy. A fel wedys ti, mae'r hael yn sgleinio heddi, mae'r du jyst yn sheino, ynddo fe? Mae nhw'n bryd sy'n neud yn eitha da yn y Sioe fel arfer, yn y pencwr campwriaeth ac yn y blaen, achos maen nhw jyst yn mor dyniadol. A mae rhai wedyn yn rhoi bach o olew ar y pen wedyn. Mae sgleinio hyd yn y fwy wedyn, ynddo fe? Oes, mae rhaid. Chi wedi bod yn arddangos ys blynyddoedd maith fferm Pembac, Llandyfeilog, Sir Gar. Faint o waith yw i gael nhw'n barod? Mae fe'n tipyn o waith. Sa'n credu bod pobl yn sylweddoli faint o fisiodd o flaen llaw chi'n goffod dewis a dethol. A so popeth yn troi mas. So felly mae rhaid chi cael shortlist bach a gweld sy'n mae pethau'n datblygu. Gyda'r Defaid mae wedyn, mae eisiau cneifo nhw falle cyndolig ffwrna mwyn i nhw edrych fel un heddi a cadw nhw, mae rhaid i nhw cael lle da. Trwy'r amser? A ffermod dros chi, so fi siŵr bod nhw'n cael lle da trwy'r amser? Ydy, mae hwnna'n gallu bod yn debatable weithiau yn tu ni. Da godro sy'n cael y can i'r Defaid, so mae hwnna'n... Pwy sy'n ennill y frwydr fel arfer? Da godro. Chwn rhoi cath yn can. Ond mae'r Penrith Beulah wastad yn denu'r dorf i wylio. Mae wastad crowd o amgylch y cylch, bob tro. Fi'n credu achos mae greiddiau'r bryd yn lleol, yn fe felly'r bryd fwyaf lleol i safle'r Sioe. Y Beulah, dim ond rhyw cwbl o filltirodd lawr yr ewl, yn fe, felly mae lot o gefnogaeth wedyn. O bosib, dyw'r niferoedd ddim yn fawr yn y dosbarthiadau, ond mae fe'n fryd pwysig iawn sydd yn bwysig cael ei dangos. A mae'r ansawdd sydd fan hyn heddi, mae e'n anhygol. Mae pob clod i bob un sydd wedi troi mas, mae nhw'n anhygol. Mae e'n job dala'r Defaid mae gyd yn dweud. Ydy. Achos mae nhw yn fryd bywiog iawn. Odyn. Mae eisiau tipyn o cyhyrau ddol o'r ein. Diolch Maria. Yn iawn. A wnawn ni anadl ddofn am eiliad ac byddwn ni nôl i weld pwy fydd yn ennill y dosbarth y Defaid yn adran y Beulah. A tipyn o grafi pen yn mynd mlaen fyna, se? Mae fe'n edrych tipyn ar y dair nid. Mae moyn neud yn sicr bod e'n neud y penderfyniad iawn a bod e'n bles. Yn ôl am lan, checo bob tamed o'r ddafad. Ydy. Ond oedd gwein fawr ar y wyneb y gynnau, so fi'n credu oedd eitha hapus gyda beth sy'n ger bron ne.
Yeah. Achos fel benar, chi'n chwilio am un arbennig yn dych chi er mwyn bod chi'n teimlo'n gyfforddus wedyn? Yn gwmws, yn gwmws. Mae'n edrych ar y plan pen blaen, mae'n ar yn edrych ar y pen ôl. Eirwn wedi ennill y gystadleuaeth hon sawl gwaith yn y gorffennol. A di war y teg, mae'n gwybod siwr di troi nhw mas. Mae wedi ennill y bencampwriaeth Beulah yn 2019, 17, 16 a 15. O, waw. Ie, war y teg. A pawb yn cael ei dymor a'i gyfnod? Ie, ydy. Mae'n neis fod e'n cael ei rannu mas wedyn, ynddo fe? Cadw'r awydd na i bawb. Wel, y rhai sy'n ail at trydydd, teulu'r Price, nhw'n illodd... Na, Cai Gwyn enillodd y bencampwriaeth llynedd. Ie. Ond hwrdd wedi magu o Pencrig o... Oedd y breeding iawn dy fi de. Ie, wrth sy'n llygad yn le. Teulu yma enillodd y bencampwriaeth nôl yn 2022. Ie. A fi'n credu bod fi'n iawn i weid, bod un o'r un menw enillodd llynedd yw'r un sy'n ail ar y foment fyna. So, oedd hi me llynedd de'r un oedd yn ail. A hi enillodd i dosbarth. Maen nhw'n fywiog tu hwnt. Ydyn. Dim ware. A mae'n anoen pert, yn dwi? Ydy. Yn dangos un am yna. Yn dda. Wel, dwi'n credu bod y beirniad yn nestyn am y rifannau Maria. Ydy, llongyfarchiadau Irwin, Richards, ynddo fe? Ond dwi ddim drosodd eto. Ie. Dim tan bod y rifannau i ddwylo fe. Ti'n iawn. Ydy, fi'n credu bod y beirniad yn rhoi nod nawr i'r stiwardiad, yn rhoi sel i fendith ar y drefn. Ie, wel, diolch yn fawr iawn i chi Maria. Dim problem. Nawn ni ddod nôl i gael sgwrs yn hwyrach mlaen. O nawr, draw i weld Eirwyn Richards, sydd wedi cyrraedd y brig fan hyn yn nosbarth y Defaid. Wel, Eirwyn, llongyfarchiadau mawr iawn i ti unwaith eto Lenny. Ie, diolch yn fawr i ti. Ti'n chwysu? Ni wedi gwneud yma to. Ni wedi cyrraedd y siow. So ti wedi cael Sioe Beulah o ennill yr holl rifannau yma de? Challenge yn fe bob blwyddyn. Na fydd yw bywyd ni, na fe. Ni'n ymeithi a ni'n mwynhau beth ni'n neud a hwn yw'r holiday. Wythnos yn Llanelwedd. Gweithio yn galed, ond war yn galed hefyd. Ti dreol se. Faint o'r rhain sydd gyda ti? O Defaid Beulah o llawer llai nag oedd, lawr i'r rhyw 40 nawr, siwr o fod. Byddai croes wedi cymryd rysto, ond na, ni'n dal i gadw diadell o rhyw 40 i gadw yndyn nhw, te beth. A llynedd ennill y gwobr teulu'r Lloyd. Gyda'r bryd yma, maen nhw'n agos iawn at y galon, dyn nhw? Ydyn, ni wedi bod ffodus iawn yn cystadleuaeth y teulu Lloyd, a fi'n teimlo bod hwnna'n cystadleuaeth pwysig iawn i frydau Cyngenid Cymru Tywod. Achos dyn nhw'n methu wastad cystadlu yn y cystadleuaethau mwyaf, oherwydd pwer a maint y brydau o'r cyfandir. Felly mae'n bwysig iawn i gadw'r gwobr y teulu Lloyd i'r brydau Cyngenid, dwi'n teimlo. Mae hwnna'n rhywbeth ni'n anelu ato o flwyddyn. Wel, llongyfarchiadau Eirwyn, a pob lwc yn hwyrach mlaen. Diolch yn fawr iawn. Diolch i ti.